hay kumin chu USA kan Mizo cho me zo na thak cho me nyang na ta kan neya kan ei ve theinan tin ka theng to kin ma ka lo la bia chung te chu pathian in kam halang te mal min som le ning ka ria phulo khopin hei min du sak tu te ama sa in pathian he na kalom chuanin customer min du sak tu te po in zawa in chunga kalom em a hei kumin chu zor hun mai min lak zo sak vek me a min lei zo sak a hei kalom hle a avoi ni na ka ti le me ka avoi ni na po makar lama chuan leian hun le dona US hen ke ni Mizo zo na thak thei kan than hem to chu kan Mizo chu me te kan zo na thak chu me te po hi bei pui thak thamani ka hria hei kut na tho te pathian mal min som le a kalom em ani chon hei hi ka voi ni na ni a ai an la te dewa ei alian ho kha chu an la zo vek to chonin abhi kin ching it kha ni kuma kung kha som ni panga min le sakten oma kung thum za min le sakten oma in chunga kalom em a chon hei hi marcha ni a so thing de loi po an la zo trep to ni nia kalom e ka tong kam thiam ya dai big lawa ni me ro se hei an thul mun kha nia so sam trok mun kha nia so lama mar cha mun te an kha pui mun te kha oma hei sam trok mun po hi azau thave khom mai okay me hei ilo ena ta na aron lak sak che ni hi hun ka nei tlem lu tu ka han phang thuak tur po ina zau veng reng sia garon phang sak to lo meng che mun atang solam so Mizo an thur ani a hei atluan son Mizo an thur so kong thleng an ni to ni hi so lai son in mai mun so mai mun ani a an la ron zam phei ze lang chu hei an lo tha chak khop mai ka ni khat le ka po an thang chak khop mai